Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung kailangan maging wise dito na sa Surf mga misis. Kung kailangan na mo kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ang pait di kakagat kundi pupukin. Ang taong walang kusa hindi ba Valentine's na naghihintay ng namulanggaan sa tuyang studio. Mapulahon pala nining bado ko pading nalsa sa camera. dapat gawin. Dahil akong igbang nagabring duman sa kuyang nagkakatiripig na bado. Tama uranon baga. Nagidali ako niya. Ako timadabutan akong uran. Ang pako di Pata motorsiklo kita. ang tao Iyo sunabit na nagabring. Sinulog ko. Mapulahon pala naman. Iligana no. Day ba, Valentine's man, sabi baga ka ni ba? Valentine's.
Marhay na Webes na kaaldawon tabi sa Indo mauran-uran. Ingat-ingat po kita ha. Ano man tabi ang kasiributan, amang Diyos dapat enot sa gabos. St. Jude Gunyan, Webes, petsa 4 kan bulan na Enero, taon o kaya Pebrero, taon 2021. So gabos na devotos dyan ni St. Jude, may pagkakataon tabi na makapagpasalamat maghapon dyan sa St. Jude Church, Chapel, dyan sa Lapu-Lapu. Pwede ka mo dyan tabi. Ano man po ang kasiributan, amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan. Sagkod na naman kitang alas 10:30, tingog kan banwaan. Mag-iriba-iba lamang kita sa paagikan informasyones na nakakalap kan sa indong lingkod. Siyempre, ang pagbutwa man kan reports kompleto po yan sa 1st District. Yaon dyan, ang satuyang koresponsal, si Jomar Bien. Sa 2nd District, si Al Armario. Sa 3rd District, si Jimmy Nasalita. Sa kuya pong mga compadres iyan. Siyempre katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, buda si Luens Barcena. Ang samuya pong mobil, ang piloto dyan, si Henry Boy Mata. Technical control, kapartner ko niyan, si Padingnal Tay Baldo. Siyempre sa Newsroom Production Research, yaon dyan, si News Manager Mardela. The ever reliable, sadit sana pero tian. The Jack of all trades, News Manager Mardela. Sa Production Center, si Angel Mustaza. Ang Angel po kang DCGB. Sa IT, siya man po ang in charge. Sa Facebook Live, as in sa YouTube. Ang sadit pero malanit. Yaon po dyan si Mark Shand Madrid. Ako po sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Maray na aga po sa mga pinag-abot kan sa tuyang puwersa sa laog kan Bicol sa AM band kang DCGB. Lalong-lalo na po dyan sa Catanduanes, dyan pala sa Catanduanes, standby ka mo dyan. We try to see to it na mamonitor po ang sitwasyon man kan Gobernador Tabi nindo dyan sa Catanduanes, because it is our responsibility po sa mainstream media na magtao ning beripikadong impormasyon, lalong-lalo na kung iyan po may kinaaraman sa oral daw na paggugobyerno na kaipuhan po, the public has the right to know. Ano po? Alam po ka mo, may mga istorya kita dyan sa Catanduanes. Sa Sorsogon, marhay na aldaw man tabi, pati na po sa Camarines Sur, buda sa Camarines Norte, Masbate. Maging suna sa luwas po kan Bicol, napigabot kan sa muyang pwersa, marhay na aga po. Oy, dyan man po sa manlain-lain na parte kan Kinaban, asin kang Pilipinas, so nakalag-on sa samuyang official Facebook page, online, live man tabi ang DCGB ha, both on air and online, dyan sa Facebook, ang samuyang official Facebook page, ang DCGB News Online, maray na aga po, hali digdi sa Legazpi City, Philippines. Sige po, ang sa kuyang number, so gustong magpaarabot nin dagdag na impormasyon asin iba pa, kung kamo po Globe subscribers, ang Globe ko tabi 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Pwede man kamo sa messenger account ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez, and then sa Facebook, pwede dyan, buda dyan sa samuya pong chatbox kan DCGB News Online. Sige. Maray na aga kay Sir Ato Lim sa tuyang paraan tabay dyan sa Daraga. Ever loyal po yan sa DCGB, dyan po sa indang outlet kan Gasul, Petron Gasul,
sa Top Gas. Maray na aga dyan sa Indogabos. Buda kay Doktora Lim. Maray na aga, Sir Ato. Buda kay Doktora Lim sa Top Gas, Petron Gasul. Maray na aga. Sir Tony, good morning tabi, Sir Tony. Inutunta pala ni sumanunungod baga tabi, informasyon muna kita, sumanunungod dyan sa kamugtakan po kan gobernador kan Catanduanes Padingnal ta igo baga ning express consent si Gobernador Boboy Kua na ipaaram bilang elihidong opisyal, Gobernador, Chief Executive kan Catanduanes, and this is the first na and igwas yan ning express consent na maaraman kan publiko na nagpositive siya sa COVID buda so sa iyang agom na si Madam Nancy. It was done sa paagi po kan pag-post officialmente kan statement na permado sa iyang official Facebook account ni Gobernador Boboy Kua. Igwasin ning moral obligation na ipaabot an sa iyang estado de salud. Iyo baga pa ang mga ilhidong opisyal, igwa po yan nin obligasyon, responsibilidad na ipaaram sa iyang mga constituentes kung saan siya nagkakautang o nagsubli nin poder tanganing pagserbihan ang constituentes. In return, igwas siya nin moral obligation na ipaisi ang estado kan sa iyang salud. Kung kaya, si Gobernador Boboy Kua ka nakaaging mga semana, last week ito Angel sa iyang official Facebook account, nagpaluwas siya ning statement confirming that the results kan sa indang eksaminasyon medikal positive siya sa COVID-19 and isinabay niya man ngani sa impormasyon sa iyang mahal na esposa. So gustong sabihin, igwas inda both nin express consent na maaraman kan publiko an sa indang kamugtakan. Okay. From then on, ang enot na ipinaluwaskan, ikaduang paluwaskan gobernador is pagkatapos na magbutwa ang pagiging positive ninda sa COVID-19, ang sabi kan gobernador, diretso man giraray nga para mentras so pagpadalagan ko pag-administrar kan gobyerno probinsyal kan Catanduanes using yung sa tuyang present technology. Yan. Siya manggiraray, so nagpadalagan. Pero after a day or so, inapudanta si Gobernador Boboy Kua. Because igwa kita ning obligasyon as a media practitioner, mainline media practitioner, igwa kitang obligasyon na aramon ta first-hand, unadulterated, verified information mismo, hale sa mga sources kan dapat na magpaluwas kan informasyon. So, we called Governor Boboy Kua. And luckily, nagkahurong kami sa telepono and ang sabi niya, ngay Pio, siguro mga a day after ito kan mag-post siya kan so official statement na nag-positive sinda sa COVID pati so sa iyang mahal na esposa. Ngay Pio, I'm doing well. Yaon ngay ako sa sarong fasilidad medikal sa Metro Manila na kompleto ang kagamitan and I'm doing well ngaya. The mere fact na nakakaapod nga ni sa cellphone, nakakahuron ta, nakaka-text, gustong sabihon, stable ang kondisyon kan gobernador. Nakahuron, haloy kaming huron-huron. Ngaya, I am observing and my wife ngaya, nagsusunod kami sa medical protocol na pigpapautob kan sa tuyang mga doktor. Kaya ngaya, nag-leave ako nin 14 days because that's the protocol. 14 días.
mag-leave ka kung ika po tinamaan kan COVID-19 because that's the system, that's the procedure medically na pigpapasunod worldwide. So you should trust science and we should trust medicine and we should, sabi na nga ni, follow medical procedures. So nag-leave ngaya ako ng 14 diyas. Di sabi ko, kumusta? Mga problema ngaya piyo, gusto ko na nga ni ngaya magluwas, tibaan nga ni ngaya sa aga or sa otro aga, ma-discharge na ako digdi sa hospital. Ta gabos ngaya stable man sa sakuya digdi, and pinagtutugutan man baga nga ni, an home quarantine na ngunyan maski kan interagency task force. Pigtutugutan na po yan. So, after a day or so, kasubanggi, nakahuron ta naman ang gobernador niya, kugob kumusta na tabi. Gulpi kita ding mga nagkakakura dyan sa Catanduanes na mga istorya, na kung ano-ano na sa nabang mga huring-huding. So we have to verify and we have to follow up. Sabi ko, Gob, kumusta? Are you doing well? Nag-upod ang gobernador ngaya. Iyo nga piyo, I'm okay ngaya. Uning ngaya ko tabi ngaya sa harong kaibaan familia. Nagsusunod sana kami sa medical protocol and an advice nga kan doktor is kay puhan i-monitor sa naman so iba pang mga dapat na maisihan, yung blood sugar ngaya, cholesterol asin iba pa, tayo man sa nayaon na ngaya kita sa nagpapairarom sa medical procedure. So the governor is alive and kicking, tabi. Kamo dyan sa Catanduanes, magdangog kamo. Ang gobernador tabi, normal, asymptomatic, nakakahuron ta sa cellphone, yaonan sa iyang senses, gabos, functioning well, ang sa iyang mga senses, both physically and emotionally, psychologically, gabos normal ang sa iyang senses, nakakahuron tanghali. Gusto ko na nga ni ngayong mag-uli, piyo. Ang sa Lunes, gusto ko na maglog sa trabaho. Aram man sa natabi no dyan sa Catanduanes, yaon ang sayang willingness to serve, grabe ang entusiasmong makabuelta na sa trabaho, maserbihan ang mga kaipuhan na maserbihan dyan sa pagikan administrasyon kan lokal na gobyerno dyan sa Catanduanes. Kundi ngaya, mga aki ko, di nga pigtutugutan ko. Nga, di nga pigtugutan. Mata ngaya mahapit ako dyan sa imo sa Ligaspe. Ata niya ako, dahil sumunod ka ako sa mga aki mo. Naturalmente niya ako. Mako niya ng mga aki mo, mamakulogan sa imo. Buda ngaya, sa mga doktor, yung nga piyo, masunod nga kita sa mga doktor, tapig mo monitor ngaya sa kuyang blood sugar, kung diabetic ngaya ako, kung halangkaw ang cholesterol, gabos. Iyo man sana ngayayao na digdig, kay puhan ngaya, pagbalik sa serbisyo, talagang, pertian kondisyon. Kaya, day ka magparaturubod-tubod dyan, gono pa ding nalbay, nakaabot sa tuyang mga istorya na, igwada ang nagpapangadji dyan, sa Catanduanes, na day masabutan ang pangadji, kung ang pagpapangadji, marahay sa gobernador, umalaw sa... Igo na nagpapangaradji na dyan mga huring-huding May nangangadji na ngayon na, ta masabutan kung sa pangadji, kung gusto nidang marahay, umagbabay sa gobernador. Uy, kamo dyan tabi sa Catanduanes. Ansabi kan dyan man sa ansabi ni gobernador, nagpapasalamat ngayon ako sa gabos na mga iyan na sana nagpapangadji. Either way, ara mo baga Angel, igo ba itong kasabihan na pag ansaro bagang tao ngaya, isikon baga ngaya, gadana, tapos ito palang buhay. Diba? Igo baga ng mga araw kang pading sabi, gadana si araw ka ini, masakit na kaya. So personal lugod na ito, napigdataram na masakit na, buda paminsan gadana, iyo lugod, ang minalawig ang buhay, buda minarahay, ang estado nin salod. Bako, iyo, totoo yan. Iyo lugod, supig bibindisyonan, kan kagurang na mas lalong marahay, di ba? Supig mamaldisyon baga pa de. Kaya, ang sabi kang gobernador, ipabayay sa na ngayon. Nagpapasalamat ngayon ako sa gabos na nagpapangadji. Either way,
Taan mga pangadji na yan, kung baga mananggad igo dyan yung nangangadji, ang mga pangadji naan nakakatabang na mas pang mapakaray ang estado kan salud kan gobernador. Oh, bako yung baka ang ito na mga mga maedad na ning uraristorya, may nag-uraristoryahan baga ano. Yung sikon baga nga gadana. Masakit na yung kamugtakan o nga. Oh. Sabi kan mga gurang baka ito. Oy dai ka mo kaan o to baga nga buhay. Iyan na mga pigomaldisyon na arokan. Iyo lugod supig tataawanin halawig na buhay tagulpi pang misyon kan sa kinaban. Ano? Buday yulgod ang pigatawan nin maray na estado nin salod. Ano po? Oh, so yan po tabi diyan sa katanduan. Sana po malinawan nindo ha. Dai po, dainin mga katotohanan na yan na nagbuburot ang istorya na may tubo na ngaya. So, gari baga itong sa may paipig ko na ning respirator life support system. Dai po, kahuron ko kasubanggi. Niya ko, gubano ini managad. Tayo ng kaipuhan, bilang media practitioner sa mainstream media, kaipuhan mong susugo ng informasyon. If you have the means na makaulay ang mga persona, kaulayon mo using kung anong available na pasistema, technology, personal or what, kaulayon mo. And then, you have the obligation, responsibility to inform the public. Gunmuan sa diyan sa Katanduanes. Iyan po ang sistema. Sabi nga doon, Sir Pio, sabi digdinin sarong listener ta diyan sa Katanduanes, Sir Pio, paano man tabi si iba Antono kan pangadji para kay gubkuwa na imbis marahay baka iba man ang pig nga ngayo sa daita sana masabutan kun Diyos ning liwanag o bien sa prinsipe ning kadikluman. Ano daw kung ipasalamatan man tabi sinda? Yan sabi nga niya, salamat na sana man tabi gayod. Ano, sabi kan gobernador, salamat po sa gabos na mga nagangayo-ngayo na yan. Para sa ikararahay or otherwise, tayo na nga niyan. Ang gabos pong yan, nakakatabang lugod para sa mas ikarahay po kan kamugtakan kan gobernador nito dyan. Ano, gusto na nga ni magbultad. Baka nga ni ngaya sa Lunes, magdyan na ako gusto ko na ngayang makapagtrabaho giraray tagulpen dapat na si kasuhon atindiran bilang gobernador. Ano po? So yan, dahil katotohanan kung igwang tubo na nakasaksak na dyan sa lawas kan gobernador, ang Katanduanes, dahil na makakahuron sa cellphone. Kung naka-life support, kung naka-life support system na po ang gobernador kang Katanduanes, dahil makakahuron ka subagi. Yan, pertiso oro istorya dyan sa tuya kasubanggi. Ano po? So yan tabi ha, verified po yan na nakahuron ta mismo through cellphone technology ang gobernador po kang Katanduanes. So naglive po siya ng 14 days bilang pagsunod po sa medical procedure. In fact, gusto na nga ning magbalik dyan And ilingon nindo, kung ang kamugtakan kan gobernador kan salud, bakong tultol, dahil siya i-discharge duman sa sarong hospital sa Manila. Ngun niya, kasusaro pa na discharge. Diyaon na sa harong, nagpupurpahingalo na sa naman tabi. Takaipuhanan bagayan na magsunod po sa medical procedure as in protocol. Ano po? Sana po dyan sa mga taga-Katanduanes iyan po ang estado kan sa indong gobernador dyan. Dahil ka magparaturubot-tubot sangon yan baga kung ano-ano na sa naman na minaluwas na istorya, lalo na sa social media. Sabi, yan po, ang sabi kan gobernador, salamat po sa gabos na nagpapangadji for or otherwise. Gabos po yan nakakatabang na mas lalo lugod na magrahay ang kamugtakan estado di salud kan gobernador kan Katanduanes. Si Governor Boboy Kua. Oras, Pilipinas, eto na po muna. Taud-taud man tabi kasuhapon baga nakahuron ta si Congressman Pido Garbin Jr. Siya po ang chairperson kan Committee on Constitutional Reforms and Amendments. I-correlate ta, digdi kita sa mga marayray na istorya buhayon ta ang Pilipinas buhayon tawan tanin kumbaga inspirasyon ng Pilipinas. Bako ngunyan siguro ini mamamatean, ini pigupo na mga lakdang ngunyan kan sa tuyang gobyerno nasyonal. But in the near future, ini po
mamamatian niya ton epektong karahayan, lalong-lalo na sa estado ekonomiya kan sa tuyang nasyon. Ini pinagigribo kan sa tuyang mga kongresistas na mamayagpag po. Duwang kongresistas kan na Albay. Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District, asin si Congressman Pido Garbin Jr. Oras Pilipinas na ito, dubiltadahan tayo. It's 9:33. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Albay Serenity Memorial Park is in need of at least 20 sales agents and counselors, at least second-year college, with experience in sales and marketing, with good communication skills and computer literate. Kindly bring your application letter and resume together with your ID picture and photocopy of any ID at the Albay Serenity Memorial Park office near Santa Rafaela Dormitory beside Infinity Cooperative Office, Sagpon, Daraga, Albay. You may also call telephone numbers 052-742-0795, cell phone numbers 0995-398-1263 or 0939-869-0690. First come, first serve. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga kaibigan, kayo ba ay may problemang pangkalusugan? May mga bukol ba kayong nakakapa sa inyong dibdib? Ovarian cyst or cervical cancer? Halina't pa-detox na sa Neens Wellness Center para matulungang matunaw ang inyong mga bukol sa dibdib or sa ovary or goiter na hindi lumiliit. Pakinggan ang isang buhay na patotoo ni Baby Rose Aicardo kung paano natunaw ang kanyang ovarian cyst. Baby Rose, sino nagdala sa'yo dito? Kapatid ko ng asawa ko. Bakit ano yung problema niya? Sumasakit ako palagi yung ulo niya. Napagaling daw siya dito. Kaya ako din sinabihan niya pumunta dito para magamot yung ovaries. Nagpa-ultrasound ka ba? Opo. Ano sabi ng doktor? Sabi ng doktor, malaki na daw po yun. Pwede na daw pong opera. Nung iminam ka ng mga supplement ko, ano yung nakita mo mga lumabas sa'yo?
Yung mga dugo na buo-buo, Malalaki. maitim. Bakit? Lumaki na ba yung tiyan mo noon? Opo, parang buntis na po ako. Bakit ilang months ka na hindi na dinaratnan? 8 months na po. 8 months sabi ka nga po na. ng asawa ko, baka buntis daw ako. Kaya sabi niya, baka iba daw nakabuntis. Pero hindi naman pala, hindi buko lang naman. yun, Oo. ovarian cyst. So dito, natulungan yun. Opo. Magpunta na sa pinakamalapit na NIMS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Maray na aga kay Shandy dyan sa Ligaw, sa tuyang listener. Good morning man tabi dyan sa gabos na parantabay niya to.
sa San Roque kan Ligaspi, sara kompadreng Jun Pitero, and dyan palang tabi sa Tula-Tula, mga paraan tabay man yato dyan, maray na aga, sagkod sa Washington Drive kay Willie. Si Doc Philip Roa, ganda umaga man Doc Philip Roa, dyan man po sa Gudilo Dental Laboratory, maray na aga tabi sa Indo. Kay Madam Nins na Rosal, dyan sa Nins Wellness Center, Madam Nins, good morning tabi. Kaigo ka mong mga kamatean, manlain-lain na klaseng kahilangan, dyan ka mo kay Madam Nins Rosal, natural way, natural therapeutic medicine. Dyan kay Madam Nins na Rosal, nakapalimpia ka na ning mata, naglilimpia sila dyan ning mata, mata yan na mata, piglilinigan tapos talinga, so mga bakong sa pag-ali kiinuli, bako po sa mata buda sa talinga, ear cleaning check-up, buday ba pag mga kahilangan tabi, yan na mga high blood na yan, mga sa kidney, sa diabetes, dyan po sa Nins Wellness Center, yan sa natabi, sa may hampangan kan Petron Gasoline Station, dyan sa Calle Rizal, unisa na sa may DCGB harani. Ege, diretso tabi kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Compadring Al Armario. Maray na Aldaw Padingal, go ahead na tabi. Yes, maray na Aldaw Padi, pupo na ngunyan sa mga barangay na implementar ang Albay Beautification Clean and Green Project ni Gobernador Alphonsus Bichara. Yan ang dahilan kung natata sa kunyan, sige ang libot kan mga taga-Provincial Agriculture's Office sa pagipag-coordinar man sa mga munisipyo asin Ciudades Canalbay sa paagiman kan Municipal City Agriculture's Office para mapa-monitor ninda o kaya ma-monitor ang sa indang mga kanya-kanyang jurisdiction ng mga barangay asin mainganyar na mag-cooperar sinda, mapagayon, asin mag-comply, makipag-cooperar kan siring na proyekto kan probinsya. 720 mga barangay province-wide ang pinginganyar na magparticipar digdi, asin katuyuhan na may promoter ang kagayunan kan probinsya. May relasyon man sa road clearing program kan DILG na maklear ang mga gilid kan tinampo asin sa bayan na inidiretso ni pagpapagayon kung ano mga pwedeng palabor dyan sa indang kanya-kanyang area siring sa pagtanom ni mga pananom na pwedeng maging burak ini o kaya magtanom ni mga mga flowers sa gilid kan tinampo. Asin ayaw na siyempre na pagilinig man, pag-grass cutter kan mga awot na mapagayon na sa indang kanya-kanyang barangay. Kaya ko yan nariparo pa rin Pio na may mga barangay na talagang desidido kan siring na programa kan gobernador. That is why na sa mga taga-Provincial Agriculture's Office, mga taga-munisipyo, asin digdi sa city, Legazpi City, yaon na sendang paginganyar sa mga residentes, lalo na sa mga barangay officials na makipag-cooperar kansiring na proyekto ka na gobyerno provincial dahil igwaman iyang mga nakatagamang premyo pag-abot ka Aldaw sa sendang, after ka sendang evaluation. Iyan so AFB. Albay for Barangay Beautification, Correct. Tabi, Balik Brio. Okay, ito baga piglans na ini dyan sa, I think sa Astrodome. Ako dyan, ini pigbaba na tabi pa di, pigbaba na ini sa barangay level. Roger Copia. Yan, pati ang mga informasyon pa sa Albay District, Al Armario, DCGB. Salamat Compadreng Al sa dagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Diretso kan bulos nin informasyon. Nasa linya man si Renz. Renz, marhay na aga. Please go ahead na. Yes, hello. Yes, maray na aga tabi Sir Pio. Sina maray na aga sa mga parata. Yung din nyan sa Lakag, Taragalbay, na kung sa inyong tabi digdi Sir Pio sa mga personalized kan DSWD, magin man kan Commission on Audit, initabi Sir Pio yung connection. Yan ito man sa naging pinaluwas na anunsyo nga ika nga DILG kan mga nakaagi pang mga bulan, manungod nga ikang pagkasuspender, pansamantala kay Kapitan Ana Teresa Luciñada, manungod nga ikang stop distribution.
Ngunyan tabi Sir Pio makaiba niya tong OIC barangay captain kan barangay Lakag Daragalpay para aramon ko ano an tinaygibungon niya digdikan DSWD magin masakowa manungon niya kan pag-review kan sub distribution kama nakaaging bulan. Kap na sa ibong niya po Sir Pio Fernandez sa programang Tingog Kanbanwaan. Good morning po, Sir Pio. Yes, Kap, good morning. Salamat sa oras. Ano po? Ano ang pinagkukondusir tabi dyan na sistema tabi sa barangay? Go ahead po. Sir Pio, yaon digdingon niya ng kuwa dahil sa coming from the central office. Ano po sila? Nag-i-evaluate po sindagabos mo niyan regarding sa mga subform. Pig-i-evaluar so mga nagkakakuroan na po, Sir Pio. Yan. Bali 150 po sindagabos digdi sa barangay Lakag. Opo, 150 ang beneficiaries kang SAP na pigdistribo kan DSWD. Opo. Ano initialmente ang pinagigibo po nagpigkakahuron sa mga resipyente o nag-check mo na kang records? Over. Sir Pio, ang evaluation man lang nila kung nakakuha sinda, yung talagang sinda ang nakakuha, sinda talaga mismo ang beneficiary. Ano po ang sistema? Pighapot, saro-saro sa mga nakalista? Opo, Sir Pio. Ini-interview, saro-saro po. Opo. So far, tabi ka, pira nang na-interview? Over. More than 40 na po. Opo. Ano ang proseso, sistema kan pag-interview sa hampang po nindo na dadangog ang mga hapot buda simbag? Hindi po, Sir Pio. Sindaman lang po. Okay. Kasi every table po, iguang ini-interview. Pero nahihiling kan tao kan komunidad? Opo, nahihiling po. Iyo po. Ano sa initial na assessment mo tabi bilang ika-an enkargado dyan na kapitan, so mga yaon dyan na pig-interview, so na-interview na buda sa mga interview, talagang sa mga recipiente yan, over? Opo. Iyan na... Sigurado po kami. Kami mismo po, Sir Pio, ang nagpa-accord kayo ng mga residenteng nakakuha sa subform. Kaya yaon kami digdi pa, pinagbabantayan mi, Sir Pio. Opo. So, kamo mismo pala, makakapagpatunay man dyan na sinda mga lihitimong nakaresibi. Iyo po. So, COA, pinag-interview naman tabi ka mo, Kap? Dahil pa po, Sir Pio, siguro pagkatapos kainin, mag-uuroron kami. Kasi pag-abot po ninda digdi, diretso na po sa table. Sige. Ano may pinagkuaman sa imong records tabi, yung mga taga-COA, over? Sir Pio, dahil pa man, dyan siguro, mag-uuroron kami kainin kung anong resulta kainin. Iyo tabi. O di sige tabi, Kapitan, salamat sa oras and ano man ang sa imong gustong ipahayag dyan, manungod sa bagay naan sa mga taga-barangay Lakag. Go ahead tabi. Para sa mga sakuyang mga abitantes, makiba lang kita digdi sa mga kuwa kung ano ang iapot ninda, kung anong kaipuhan ninda, para matawan tayo sinda kang kaipuhan ninda digdi sa tuyang barangay. Okay. Salamat din Marikap. Mabuhay ka mo tabi. Opo. Thank you, Sir Pio. God bless po. God bless. Tabi, Sir Pio, si Kapitan Herbert Lunas, managod nga di kanina pinagibungon niyan kang COA asin DSWD sa pag-evaluate ka na mga nakaresibi ninsap digdi sa naunambitan ng barangay. Si pinagalaon man yan, ngunyan na pagkaga or bago pa man mag-lunch break matapos naman, ang evaluasyon kan DSWD maging man kang COA asin naman ngunyan idigdi sa naging sistema or ining pagkasuspindir kay ni Kapitan Ana Teresa Luciñada kan barangay Lakag, kay ni sub payout tabi Sir Pio kang mga nakaagip ang mga bulan. Sikap Ana, iyaon man dyan sa lugar. Go ahead. Sikatip tabi Sir Pio, wara tabi digdi si Kap Luciñada, ayaw sa nadigdi ni OIC Kapitan. Iyo, sige. Salamat. Kaya tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon digdi sa Daragal, live digdi sa Lakag Daragal Bay, Rans Luna, DCGB News. Diretso ta sa primerong kabtang, primerong oras kan programa ang sunod-sunod na istorya muna. Nasa linya man ang First District kan Albay si Jomar Bien Pading. Jomar, go ahead. Good morning. Salamat pade sa dagdag na bareta, parehong produkto kang contact tracing ando ang persona nagpositibo sa COVID-19 kasurma digdi sa Premier Distrito kan Albay.
sa Banwaan Kantiwi, anak positibo kasudma sarong 49 anyos na babae na taga Barangay Naga, siya close contact nin sarong taga Daraga, particular ni patient 4297 na sarong 65 years old na lalaki na residente kin Sakpon, Daraga, asin sunag positibo ini ka nakalis na Enero 18. Talagang kung pa ding Jomar, kung hihilingon ka sa tuyang mga parantabay, the extent kan probability limitless. Uyugon mo ang kontak kan taga Daraga, tiwi, naapektaran. Roger on that. Oh, sige. Kasusaro baga pade, taga Irigaman, so naka-apektar man sa Malinaw. Yan ang sinasabi natin. Ay talagang yaon ng clear and present danger. Go ahead. Huli ka na panibagong kasong iyong tabi pare, antiwigwa ng dyan total na 27 persona na nagpositibo sa COVID-19. So 23 sa inda, nakarecover na duwaan aktibo pa asin duwa naman pati ang nagadan. Mientras tanto sa Banuan kan baka kay sunod positibo naman kasudma, iyo ang sarong 59 anyos na babae na taga Barangay 13. Siya may nakamatikan sintomas kan Enero 31. Asing close contact siya ni patient 4182, sarong 62 years old na lalaki na taga-duman masara sa Barangay Dinda. Baka nga ni pag-iriba man sa ini sarong na nagpositibo man ka nakaging Enero 27. Sa ngunyan, nagkaigwa naman yung total na tracing COVID-19 cases sa Bakakay. 11 sa indang naray na mantagdua ang aktibo pa ang virus sa lawas ng Inda. Tundo ngunyan. Roger. Yan pa rin mga dagdag na barata, Jomar BN, DCGD. Salamat kumpadreng Jomar. COVID situation, update man dyan sa 1st District Tan Albay. Tigdi naman kita sa 2nd Distrito, sa Daraga, Legazpi, Old Albay area. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, good morning, go ahead na. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, dakulaan apresasyon kan diocese kan Legazpi sa mga espersos kan gobyerno nasyonal, asin man mismo kan gobyerno lokal kan Legazpi sa pag-procure nin COVID-19 vaccine. Inian na sinabi ni Obispo Bong Bailon ang sa tuyang Obispo Digdi sa Diocese kan Legazpi sa pagikan sa iyang Diocesan Circular No. 2 Series of 2021 kung saan sa iyang sinabi na siya nagpapasalamat sa regalo kan bakunang ini kontra sa COVID-19 dahil sa dakula daw ang tabang kaini sa komunidad, lalo pa niya na presensya pa ang patakot ka nasambitan ng helang. Sinabi ni Bailon na sa ngunyan naglalaom sa nagkupangadji na talagang maging marikasman na ang pagiging available kini sa publiko, lalo pang kinakaipuhan na inita nga ni na mapreventaran nga ni ang ulakit o paglakop ka na sambitan ng bagay. Sa ngunyan, tagos na naghahagad nin kooperasyon asin pagpahibian na obispo sa publiko na talagang malaos na sa tuyang pag-recover kontra sa nasambitan ng pandemya dahil sa grabe na epekto kay nisa sa tuyang kapalibutan. Mientras tanto sa iyang sinabi na sa giraray pigahagad niya man giraray ang disiplina kan publiko tangani na malikayan man giraray ang siring na helang sa paagi kan pagsunod kan magkakanigong minimum health standards na pinagpapautob man kan kada lokal na gobyerno digdi sa tuyang Rona. Yan, di at least igong official statement kagayon pagdagogon igong synchronicity the civil government and then yung religious sector sa satuya sa paagi mismo ni obispo kagayon baga tabian sa Yes. We are one sa pagdalagan sa wrong direksyon. O ang sabi ni Bishop, nagpapasalamat siya sa gobyerno lokal kan Legazpi. Yes. Sa pagmaniugot na makaguno ning pundo pambakal nin bakuna kontra COVID. Roger, tabako daw maski nga ni si ang Diocese kan Legazpi, amin na bako basta-basta ang pag-procure kay ni alawigan proseso pero at least daw may espersos na matauan ang publiko kan bakuna. Very well said. Very well said kan obispo. Magayunon na pag-atid-atidan kun araw kay ni mga nadadangog tabaga kaysa itong supigbubutong pa ibabaan gobyerno. Yan. Mabubuhay-buhayan ang tao. Kakaigo kumbaga liwanag. Makakaigo ng liwanag, mabubuhay ang moral kan tao. Kakasararo uyugon matama baga si Bishop Bong. Bako basta-basta ang paghanap ning pondo kan lokal na gobyerno na pambakalin vaccine. Yes. Ikadua, so pag-procure pa kayan, imagine ang kalaban tabilog na kinaban. Tama ka dyan, Sir Pio. Sa pag-produce o kaya pag-procure,
nin bulong ang kalaban ta mga abantidong nasyones. Darakulao na nasyon. O darakulao na nasyon. The mere fact na ining Pfizer, BioNTech, duman mismo na sa Europe, igunganing bareta na sabi, gustong magsara itong duman sa na magpabakal sa indang nasyon. So, Pfizer, BioNTech. O kung mo ana, grabing paghingo ha. So, it's good na araw kayan. In fact, so CBCP nga ni gayud, may statement man ka nakalis na semana, antara mo ninda, ipapagamit ng mga pasilidad ang mga simbahan bilang vaccination center. Roger. Inda kung nakasaruso man ang informasyon na yan, paibaba digdi sa tuya. Kung igawa man ang statement na kanda, ipa, no? Ngunyan pa, BCPO, dahil pang pigopalawas na pahayag. Oho, pero iyan sararo iyan From CBCP, saro yan, pababa yan. Roger. Sabay iyan, mga simbahan, gagamito na vaccination area. Yes. Sige. Sa ito, BCPO, at least, apresado kan simbahan katolika, nasa tuyang pigigibong espersos, may kinaraman sa bakuna kontra sa COVID-19. Sige. With Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa dagdag na istorya. Very well said, ni Bishop Bong Bailon. Salamat po ta nagkakasararoan sa tuyang mga leader political as in leader spiritual. Sabi nga ni Congressman Joey, taod-taod ta didiskuteron tapayan ng mga lakdang man sa lado kan Kongreso. Sabi ni Congressman Joey, ang vaccine iyon saro sa pinakamatinding antidote kan sa tuyang ekonomiya para makarecover. Ihabol ta si Luwens sa permerong kabtangkan programa. Luwens, good morning, please go ahead. Salamat Sir Pio, maray na aga, maray na aga sa gabos na mga tarantabay sa mga dagdag pang bareta. Aminado si Naval Forces of Southern Luzon o NAVFOR Sol Commander Commodore Jose Maria Ambrosio Ispileta, kana Philippine Navy na mas nagpapatakot sa pag-orden sa kadagatan na sa indang nasasakupan ang pinagsasabing internal peace and order concerns as in conflict. Pag-abot sa pinagsasabi nindang Communist Terrorist Groups o CTGs. Ini ang ipinagunapitan sa DCGB News ni Ispileta na kung sa indang kadagot na ating mamanmanaan ana kadagatan, tanugan, may narisindang informasyon na nagbuburbalyo man daw ang mga ini sa kadagatan manungod sa mga operasyon man kay ni. Ipinagunambitan pa ni Ispileta na maski sa indang mga units na sa manlaylain na nakataralagtag sa Sorda Partikan Luzon, may mga minara ni mismo sa indang mga miyembros kay ni na minasuko as in iti-turn over maninda ini sa Puersas Armadas kan Pilipinas para sa formal na disposisyon. Taan rason daw kad mga ini pagtiga-apot ninda kung nata nagsusuko. Iyo ang grabing pagtios asin kubutom mantang pinagigibon ninda ang sa indang mga trabaho sa indang mga pamayo. Iyan sukon so mga NPAs. Roger. May nagsusuruko man da sa Philippine Navy. Sa Philippine Navy minapresentar kan sa indang pagsuko. Roger to the tabi Sir Pio. Oho, sige. Alagad ang kinagayunan susog kay Ispileta tawara sinda nin pangyayari na nagkakairengkwentro sinda sa kadagatan. Kapag naiiling man daw sinda kan mga ini, minaralikay man daw ini sa inda. Sa iyang pangapodan may kinaraman digdi, nabukas ang sa indang kumandansya sa pag-welcome. Kung may magrani daw sa inda na mga iba pang miyembro kay ni na mo yung magsuko sa inda gobyerno para makapiling ang sa inda mga pamilya asin magkaigwanin matuninong nabuhay. Roger, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, mga dagdag na istorya halidigdi sa Regional Center site. Ako po si Luwens Bursi Barsena. Salamat Luwen sa dagdag na istorya hali dyan sa Regional Center. By the way, so Chinese vessel pala na nagdoong dyan sa may kadagatan kan Bato Catanduan as well within the territorial jurisdiction kan Pilipinas, huminali man sana. Pero day pinasakay sukuan, day pinaboard sa otoridad kan Pilipinas. Sabi kan Kapitan Ichik, sarakat so mga Coast Guard ta, day manaintindihan. Sige, mabelta po ang programa pakalis kan mga pagirumdom. Mabareta man si Angel na Mustasa asin iba panghanap buhay. Mabilta po kita. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DCGB, alas 10:02 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
malabog na ang mapalawig ang voter registration period. Inisigon kay Commission on Election o COMELEC spokesperson James Jimenez dahil sa pagsusunod nilang timeline para sa preparasyon kan 2022 election kung saan matapos ang registration sa September 30 asin tulos nindang ining susunudan kan pagsumitir ng Certificate of Candidacy kan mga gustong magkandidato sa eleksyon na ang petsang pigaadalan pa maninda sa naisibog. Ang solamente mga ginibuninda, iyo ang pag-adalan ang posibilidad na mapalawig ang registration hours kada semana. Kasabay kay NIP, ipinahayag ni Jimenez na pigaadalan man kan komisyon ang pagdagdag sa bilang kan satellite registration sa bilog na nasyon. Obligado na sindang magkondukta ng satellite registration para magkaigwanin na zero COVID-19 cases sa lugar sa laog nin 14 aldaw bago ang actual na satellite registration event. Yan ang pangalas Jess Navarreta, haligi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan gimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus, kaya ugaliun ang pagtakop kan gimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay,
ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Albay Serenity Memorial Park is in need of at least 20 sales agents and counselors, at least second-year college, with experience in sales and marketing, with good communication skills and computer literate. Kindly bring your application letter and resume together with your ID picture and photocopy of any ID at the Albay Serenity Memorial Park office near Santa Rafaela Dormitory, beside Infinity Cooperative Office, Sagpon, Daraga, Albay. You may also call telephone numbers 052-742-0795, cell phone numbers 0995-398-1263 or 0939-869-0690. First come, first serve. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Istorya sa 3rd District kan Albay. Pading Jim, good morning. Go ahead na. Yes, salamat Abi Pade. Nayong kita ngunyan diglis sa Sangguniang Bayan. Sa Banwaan kan pulang kita. Kontrobersya naman ini sa APEC. Ano pa? Anyway, so kung lang so concern tabi what maya maipapapod taod so APEC digdi tabi Pade. Billing kan APEC delayed na maray abot abo yung mag-abot man tabi Pade, may surcharge na ayaw digdi si Kagawad William Buendia Kagawad ito tabi monitor oni ilaw mo taliga mo danganing siya si Kagawad mismo iyo may mag-apat na bulan na dahil bill. And siyempre istorya yung tatabi pa dita sa committee niya, iimbitaran ko niyan, and pigahalat ko niyan. So, mga opisyalis kan APEC sa Sangguniang Bayan kan Pulangi. Kagawad, si Kagawad William Buendia tabi pa si Pio po sa angkor sa DCGB. Good morning, bossing. Pio. Pio. Opo, Kagawad, maray na aga si Pio Fernandez po kan DCGB. Ano po ang sa indong aaramon sa pagpaimbitar nindo kan representantes kan APEC sa Sanggunian? Over. Pagpaimbitaran ko kaya so ang dawa representative kan APEC kasi ang billing, ang pag-bill, ang pag-reading delayed na maray. Tapos some of the consumer may bill na abot sa bayad center dahil ako kan bayad center takulang may mga surcharge na anyway bako yan kasaalang kan mga komisyonadores kasi ang reading nila delayed na maray. For example sa kuya nga October, November, December, January, dahil akong bill pa. Ngayon, masakit man baga sa magka-telefon. Bio. Tapos, siyempre may charges na yan. Paano man ang mga natural na residente o konsumidores na makabayad kaya yan? Yeah. Kaya yan ang gusto ng maraman kan Sangguniang Bayan kung napaano, kung ano ang problema. Yan matabangan, maresolbiran kan Sangguniang Bayan ng Pulangi. Iyo po. Iyo lang po ang importante pagpa-upload ni sa representative kan APEC. Iyo po, tama yan. Sa meter reader, sa collection, sa bayad center. Opo. Kasi ang bayad center ba, nagbugtak sila ng bayad center to unload the clients at the office. But because of the noted interest, people are questioning APEC cannot pay at bayad center. Iyo po. Sige. Kaya yung ba yan? Sige tabi Kagawad, maray na punto iyan ta bako man kasalan kan konsumidor na may arrears sinda ta subil nag-abot 2 bulan ang nakalihis. 2 bulan o 4 na bulan yan. Sa kuya lang, igwa na yan ako yan. Sige po. Diba? Sige, salamat din maray tabi. Salamat po Kagawad. Okay, thank you so much. So yan tabi pa diyan. Tabayanan niya to digdi ko na noan magiging kasimbagan kan APEC kain. Siyempre, natural,
magabat mo niya ng pagkabuhay, biyo maabot sa imo subil, ngunyan, dahil mo pigi-expecter na igwang surcharge, mabayad ka, kulang man sa kwarta mo, o paano, masunod ka ni iba, kaputulang ka, problemado kang maray. Ito may reconnection fee na naman. Okay, so yan tabi pa de. Kagawad William Buendia, halidigis ang Gudang Bayan kan Pulanggi, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim, kasabay si Kagawad William na Buendia, kansang Gunian Bayan, Pulanggi. Sige, kasuhapon nakahuron ta si Congressman Pido Garbin Jr. kan ako Bicol. Siya baga sa chairperson kan Committee on Constitutional Amendments na nagdangog kan mga proposals may kinaaraman duman sa economic provisions kang konstitusyon niya to na dapat na mabago tanganing ma-open up niya tong ekonomiya para sa mga investor na hali sa ibang nasyon. Okay. Naipaliwanag na po yan ni Congressman Pido Garbin, and then sabi nga ni Congressman Pido Garbin, special niya pinag-request si Congressman Joey na tumabang sa ayanin todo tamanungod ini sa ekonomiya. Okay, now, pagkatapos kan pagdangog, halos mga 2 semana lang makaskason, magayunon nga nin mga developments, bako araw ka nakaliis na mga Congress na paaduguan, grabe ang oposisyon, Ngunya, narealisar na kan publiko, narealisar na kan komunidad, na kaipuhan talagang bukasan, kumpadring nal, ang ekonomiya kang Pilipinas. Nagtabang duman si Congressman Joey sa pag-scrutinize kan mga provisiones kung paano ang sistema na dapat nagibuhon in order for us to entice the whole world na mag-invest digdi sa Pilipinas. Naghururo na sina sa committee, overwhelming sa approval, ilalatag na po iyan sa plenaryo. Ngunyan, bayaan tanong na sobrang negativismo na nadadangog niya to kontra sa gobyerno. Digdi muna kita sa mga bright side naman Ini po na constitutional revision coupled with the laws na pinagpapasarman mo niya na Congressman Joey, particular itong create, acronym initabi, na igwang gustong sabihon, pero papasimple yung tana sana, create bill, may relasyon ini ang nakapalaman sa mga provisiones kan propestong lakdanan ni Congressman Joey, nakapalaman dyan ang mga provisiones na matabang nin marhay, tamang-tama, tiyempong-tiyempong niyan sa pagpadakula, pagpatalubo kan sa tuyang ekonomiya by opening up, kan sa tuyang ekonomiya, kan pintuan kan ekonomiya kan Pilipinas to foreign direct investments. Saro sa mga yaon dyan sa create bill na yan na pigapasang ni Congressman Joey na aprobado na po kan by kam so mga senadores, buda so mga kongresistas na kasarabay sa hururo na iyan, nagturuparan, naghururon, by kam ang pinag-apod bicameral conference committee, naghururon, aprobado, both lower and upper house sa komite, so create. Saro sa mga importanteng lakdang na nakalpalaman dyan sa create na tamang-tama sa panahon tangon yan, supig laog na Congressman Joey na ining pag-importar kan bakuna kontra COVID maginang tax-free, ito dahil na so value-added tax, dahil na so importation tax, tanganing ma-encourage so paglaog nin makaskas sa Pilipinas kan mga bakunang iyan, dai na madipisilan ang mga maimportar kaan sa paagikan pagparabayad ning halangkaw na importation tax, halangkaw na value-added tax, halio na ito because kaipuhanan tangon yan, sabi nga ni Congressman Joey, ang vaccine will be the greatest economic stimulant tanganing makabultaan sa tuyang ekonomiya sa mas lalong madaling panahon. Dapat na makaralaog iyan ng mga bakunang nahali sa ibang nasyon na dahil nang masyadong padipisil in a sense na gulpian mga babayadan na buwis, halio na ito tabi. So gulpi bagaan epekto kaan kung makakalaog iyan digdi dahil nang dakol na bayadan na buwis, importation will be massive and speedy. And ang resulta kaan, madali na makababa sa komunidad sa mga barangay, madaling magamit kan sa tuyang
mga kababayan. Kaipuhan makabalik ang ekonomiya, kaipuhan makabulta ang normal na day-to-day activity niya to. Pag sinabi tang day-to-day activity, so tao makakalaog sa trabaho, makakakayod sa padyak ning maray, makakatricycle ning maray, makakabiyahe ang mga auto pampubliko, makakalaog na sa opisinang tultol, makakalaog na sa mga faktoriya, makaka-face-to-face classes na. Iyan ang gustong sabihin ni Congressman Joey. Na the greatest stimulant would be the vaccine. The greatest economic stimulant would be the vaccine. Pag nabakunahan na, ma-propel ang sa tuyang ekonomiya because makakabalik na kita sa almost normal. You can just imagine, ang mga faktoriya makakapag-opera na ni Marhay. Hilingon nindo. Sarong ehemplo. So Philippine Airlines, ma-lay off ning rinibo na mga emplyados including mga flight attendants because of this pandemic. So apektado sa tuyang transportasyon. Apektado ang pagtaon ng serbisyo sa mga tao. Iyan ang gustong sabihin ni Congressman Joey na pag napakaskas ang paglaog kan mga bakuna, duman sa create law, daay na nin mga importation tax, daay na nin value added tax, buda ano pang mga tax, pag napakaskas ang paglaog ka iyan, naturalmente, ma-speed up ang paggagamit kan gobyerno, mababakunahan, daay na magpaparasararado pa ang mga negosyos niya to digdi sa Pilipinas, mabalik ang dalagan kan ekonomiya. Iyan po, iyan susalado kan salud na tugmang-tugba ngo niya sa presenteng sitwasyon niya to, hali duman sa create bill na pinagbubusol na Congressman Joey. Ikadua, sa mga investor naman, duman sa create bill, sabi baga duman sa tuyang paghuroron kara Congressman Garbin, imbitaran tangaya ang kinaban na mag-invest na digdi sa Pilipinas. Mga multinasyonal, faktoriya, gabos, magnegosyo digdi sa Pilipinas. Sa create bill, tamang-tama, tugang ini kang constitutional revision. Igwa dumanin pinagbubugtak na ang mga negosyos, darakula, medium as in micro, igwa po ning tax incentive. Medyo mababa-baba ang corporate income tax. Pag nahihiling kan mga investor, duman ngay sa Pilipinas, fertile ang ground nata. Medyo hababa ang babayadan tang corporate income tax. Dati 30%, ngunyan ibababa sa 25%. Naturalmente, ma-encourage, dumang kita mabugtak ng negosyo. Ta siyempre, ang mga negosyante baga, ang mga investor, gusto man kaan, mabuhay man, magtalubo man sa indang negosyo. Pag ma-encourage sila na magbugtak digdi kan negosyo, kapital hali sa ibang nasyon, billions of dollars, ma-encourage sila medyo hababa ngayong bayad na dumadabuwi sa corporate income tax. Naturalmente, igwa ng oportunidad nin trabaho. Plus, igwa bang giraray ng buwis na makukuha ang Pilipinas. Magbugtak digdi sarong investor, ta na-encourage duman sa create law na pinagbubusol na Congressman Joey. Billions of dollars ngayon ang kapital. Sige, ma-invest kita sa Pilipinas, ta medyo hababa ang corporate income tax duman. O pag-invest ka digdi sa Pilipinas, naturalmente, mga ngaipon ng trabahantes. Pagbugtak pa sa nakan sa indang mga physical assets, pagbugtak pa sa nakan sa indang mga construction kan sa indang mga faktorya opisina, mga ngaipon na nin mga trabahadores. O di magkakaigo na ning employo sa gobyerno. Bako, now, yan saro sana. Ikundakulan ma-encourage, sabi baga ni Congressman Garbin, sa pag-aadal kan manlaylay na Chamber of Commerce and Industry sa bilog na kinaaban, inimbitaran nida kang pagdangog duman sa komite, nara Congressman Garbin, nara Congressman Joey. Sa pag-aadal kan mga darakulaw na Chamber of Commerce and Industry, ito so nagsasabi na fertile ang Pilipinas, nabugtakan ng negosyo, basta mahali sa ng mga provisiones na yan. Nya dakul baga na mga Chamber of Commerce and Industry ang pwedeng magbugtak digdi sa Pilipinas ni negosyo. Dawa ibaba-baba mo ning dita corporate income tax, tadakul man ang manegosyo, dakul man girarayan makukuha ang buwis. Bako, duman naman sa mga micro and medium enterprises, mga small enterprises, igwa man po dumanin mga tax relief. So ma-encourage both the big investors, international investors, pati sa mga saradit na mga negosyante, mabubuhay na ning todong ngunyan. Sabi nga ni Congressman Joey, sa indang projection kaantas, ini mga economic managers baga ha, hararom ang pagkaisikan sa ekonomiya, mga economic luminaries. Aram ninda ang in-and-outs kan dalagan kan trade, industry, commerce, gabos, unflow kang kwarta, unflow kan income gabos. Ang projection ni Congressman Joey, trillions of dollars
ang matrikel digdi sa satuya, sagkod sa mga maabot na taon, with this create law and itong sa economic reforms na yaon sa konstitusyon mo yan, pinagigibo. Bako sa ng billions at trillions of dollars ang pwedeng bumulos digdi sa Pilipinas. Pero ang epekto kan, bako na sa aga, bako sa otosimana, bako po, nagpupuo na kita kan paglay kan foundations kan sa tuyang ekonomiya. Nagkakalot na kita nin makusog na pundasyon. Daitaan mo yan kumbaga mamamatian pa tulos-tulos. Kundi we will count mga in the near future, pag nalay na nin maraw ang foundation economical kang Pilipinas, mahihiling tanaan bunga tabi kayan. So yan, parte lang po yan. Tamagtugang ini, so constitutional amendments, buda ining create, nagkatsurot si rin po Malay ta kung yun ining, di ka mong naririparo, nagkatsirimpuhan baga, so pag rebisar kan, nagkakaperang provision kan constitutional, economic provisions kan konstitusyon, tapos so create law, inda siguro, talagang titempo na natiba at bumungkaras na kitang Pilipinas. Ano po? Yan. Sige yan, ang iba pa dyan sa create law na ang buda ining so sa pag-amyendar ka nagkakaperang provision ekonomiko kang konstitusyon, pinagsusubaybayan ta po yan in order for us na makatao man lamang nin inspirasyon sa mga Pilipino. Bako na itong mga negative. Tama na muna. Enough of the negativism mo na tabi. Panahon na sigurong ibusulta naman pa itaas ang Pilipinas. Sa total, manginginabang kita kaya na. Ika, kung si Say dyan, regardless of political belief, pag sa tuyang ekonomiya estable, gabos kita manginginabang ka na. Alamat po kasi do pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat. Tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong